Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini sayur mana kamera nih? Sini ke atau sini ke? Mana-mana lah. Di sini saya nak dah mau ceramah, dah motivasi, dah apa yang penting tidak mengeluarkan ayat tapi versi ceramah dikata kamu sebut ia juga. Di sini saya nak membahas tentang gengsi. Sifat gengsi ni sikap tak semoga kedarah, apa tidak guna dibelur. Tak ada manfaat, tak ada faedah. Kenapa? Hidup yang kita butuh tu adalah ketenangan. Ketenangan dalam hidup, kesederhanaan yang membuat kebahagiaan. Simple. Hidup itu simple. Jadi kebahagiaan itu bisa hilang karena adanya gengsi. Gengsi itu apa? Gengsi itu sifat yang mana adalah bagian dari kesombongan. Induknya kesombongan itu gengsi. Jangan kamu berpikir jika kamu gengsi itu akan menaikkan harga diri kamu. No. Orang gengsi tidak naik harga diri, malah menjatuhkan harga diri Anda. Anda beranggapan orang yang gengsi itu, Anda yang gengsi itu, Anda dihargai orang, dipuji orang, disanjung orang, malah orang benci kepada Anda. Jadi untuk apa gengsi? Jadi sifat gengsi itu jangan sampai-sampai dibelur. Hidup dengan gengsi itu benar-benar akan merepotkan dan akan merugikan kalian. Gengsi itu adalah sifat yang mana kamu berpikir bahawa kamu itu sudah sangat pintar, padahal bodoh tongong lengong. Kamu merasa kamu itu dah lebih daripada orang lain. Kamu tidak perlu belajar apapun. Makanya orang gengsi pikirannya tertutup, tidak mau menerima pembelajaran, tidak mau belajar dengan apa-apapun. Tidak mau menerima hal-hal yang baru dalam masalah, dalam apapun, dalam hal apapun. Karena kamu berpikir bahawa apa-apa yang sudah kamu dapat itu lebih dari orang lain. Sehingga kamu itu malas nak belajar, malas nak mengetahui. Ya. Jadi gengsi itu bukan merugikan orang lain, merugikan diri sendiri. Ya. Kamu itu menutupi kesempatan untuk berkembang menjadi seorang yang lebih baik lagi. Orang yang gengsi itu tidak mengalami atau tidak menikmati proses yang kita rasakan. Contoh, seseorang gengsi naik onda buruk, tersiksa, bodoh tolong-tolong tak? Lengup. Untuk apa dia gengsi? Misal naik onda buruk, malu gengsi. Jadi dia tidak menikmati, malah dia tersiksa. Kalau dipaksa naik onda buruk tadi tersiksa. Jadi untuk apa guna hidup? Kemampuan awak cuma segitu, tapi dipaksa-paksa diri. Kenapa? Karena khayalan dia tinggi, nak naik handbag. Sehingga dia dapat onda buruk, gengsi. Yang apa yang dipakai tidak dinikmati. Pedih, malu, sakit, tak tenang. Sisih, gengsi. Gengsi itu membawa malapetaka, menyusahkan, tak ada manfaat. Ya. Jadi itu gengsi. Jadi untuk apa sifat gengsi ini dibelur? Tidak sesuai dengan keadaan. Jadi bahagia itu simple. Nikmati sederhana. Bahagia. Nikmati. Ada Honda buruk, ada becak buruk, pakai. Kita nikmati. Kenapa? Kita merasa kita memiliki, kita terima kasih dengan apa yang kita miliki. Tapi kalau otak tu penuh dengan gengsi, sifat sombong lagak, gengsi, malu sikit-sikit malu, naik onda buruk, pakai baju buruk, tersiksa. Pening fikir. Tengoklah baju orang kilat, sakit hati. Rugi gengsi tu, rugi. Tengok orang baju baru, nampak orang baju buruk, ngejek. Kerana sombong nak mampus. Itulah gengsi. Gengsi itu sombong. Jadi gengsi itu yang belur-belur. Tidak ada orang yang menghargai kita kalau kita gengsi. Penggengsi. Ya, banyak gaya. Ya. Sesuai dengan kemampuan kita. Jangan kita nak banyak gaya gini. Tak ada menghargai, tak ada naik maruah kita kerana kita gengsi. Malah kita dijauhi orang. Kita tidak bisa berbaur dengan orang. Kita tidak bisa bersilaturahmi dengan orang. Kerana gengsi. Kita milih-milih orang, berkawan milih orang. Nak berkawan orang kaya tak dapat, kawan orang susah tak nak mahu. Jadi dia seorang, mampus, tak ada sekali. Jadi orang gengsi itu sulit mendapatkan apa-apa. Kerana pikirannya terkekang.
tak mau menerima perubahan, disebut dengan gengsi. Itu okey tak? Cuba fikir. Atau nginap hotel berbintang, bintang 5. Bawalah hotel murah 100,000. Megon, sakit hati. Padahal nak berhasil juga. Sebetulnya kalau dia menikmati hotel yang murah 100,000 tu, dia bahagia. Tapi kerana ada rasa gengsi, tak ada manfaat, semua darah sifat celaka-celana ni, tersiksa lah dari hotel 100,000 tadi. Kerana dia menghayal hotel 1 juta. Jadi tak ada nikmati yang sederhana tadi. Untuk apa hidup macam itu? Mampu sajalah. Cuma kalau kita tidak bergengsi, dapat hotel 100 berhasil, alhamdulillah. Bahagia, ketawa. Kalau bawa anak bini, ketawa kita di hotel tu tadi. Tapi kalau sifat sombong, iri, dengki dengan campur yang gengsi tadi, hotel 100,000 ni merana. Awak ini sedap dah sejuk di hotel ni 100,000, tapi tersiksa. Kalau hotel macam ni, aku tak cocok hotel ni. Aku harusnya hotel bintang 5. Aku harus segera suri. Susahnya hidup ni. Ajab hidup macam tu. Tak usahlah ada belu-belu gengsi tu. InsyaAllah kami tak gengsi tu. Dah kami bertenda. Orang banyak ngejek, ketawa. Dia ketawa belum tahu bahagia. Orang yang ngejek itu bukan orang kaya. Kalau kita susah, kita bawa anda buruk, orang kaya nampak kita biasa je. Kenapa? Dia tahu itu orang susah. Mana ada kesian. Yang ngejek itu orang susah. Yang bermasalah gengsi. Dia ketawa dia orang susah kerana mengasuh dia kaya. Dia syukur dia orang susah kerana dia susah. Tidak bersusah harta, susah batin. Batin dia susah. Ya Allah. Cubalah kita berfikir dalam hidup dunia ni santai je. Jalani hidup tu dengan bahagia. Ya, bahagia tu bukan kaya banyak betul. Banyak orang kaya yang tidak beriman, orang kaya yang tidak bersyukur, itu bahaya. Lebih bahaya daripada orang miskin. Kenapa? Duit dia bermiliar ke bank, dia kan ada duit. Duit dia banyak, dia merasa tidak ada duit. Memang tidak ada duit rasa dia. Batin dia mengatakan dia tidak ada duit, sehingga dia mengokot 2,000, 10,000 dikutip dia tak ada duit. Dia takut duit dia habis. Duit di bank tu bukan duit, tidak bisa dikeluar. Mak susah jadi orang kaya. Orang kaya tidak bersyukur ni Tapi ada orang kaya yang alhamdulillah bersyukur, sedekah, banyak. Ini orang kaya tidak bersyukur. Ajar tak? Ajar tak? Dia ada duit tapi merasa tidak ada duit. Beda dengan kita sederhana. Kita ada duit 5 juta merasa kaya. Sedap kita lagi. Daripada rumah gedung tinggi bertingkat, duit dia 1M di bank, dia anggap dia tak ada duit. Ya? Memang dia ada duit, tapi hati dia, batin dia menyangkap dia tidak ada duit. Tersiksa tak? Tersiksa hidup. Syukuri kita sederhana ini. Kita ada becak buruk, naik becak buruk. Ajak keluarga, ajak anak bini. Jangan didik anak jadi gengsi. Tak ada manfaat. Itu membawa malapetaka. Gengsi bawa sial. Gengsi tidak membuat kita jadi lebih baik. Hidup tidak tenteram, hidup tidak nyaman, hidup tersiksa. Maka ni gengsi. Sifat darah tu jadi belu-belu. Ya Allah, jadi belu sifat gengsi ni. Tak ada orang menghargai, tak naik derajat kita dengan gengsi tu. Tak naik. Jadi itulah. Jadi banyak hal sederhana yang simple yang sebenarnya bisa membuat kamu bahagia jika kamu tidak memelihara gengsi. Banyak hal sederhana yang membuat kamu itu bahagia kalau tidak gengsi. Hidup itu tidak sulit. Yang persulit itu gengsi. Hidup itu tidak payah. Yang menyusahkan itu gengsi. Hidup itu tak mahal. Yang mahal itu gengsi. Jadi percaya atau tidak, gengsi akan membuatmu menikam diri sendiri dari dalam. Luar nampak hebat. Yang paling penyakit lagi, gengsi dalam media sosial. Gengsi menunjukkan kelemahan. Gengsi menunjukkan kesusahan. Gengsi menunjukkan muka tak elok. Sehingga banyak penipuan-penipuan yang akhirnya makan diri sendiri. Untuk apa guna? Shooting kan nak cantik aja. Asal make up, asal nak foto kan nak cantik je nampaknya. Gengsi nampak buruk. Tapi kamu mak diri sendiri. Jujur. Itu gengsi. Di media sosial tu bisa gengsi jangan salah. Bisa. Berfoto dengan ninja 4 tak, Oppo ninja setak pun tak ada. Susah. Ajab. Cuba foto dengan apa adanya. Tak ada onda, jangan tak ada onda. Tapi kita bahagia.
Hidup tidak sulit saudara-saudara. Hidup itu mudah. Hidup itu bisa indah kalau kita tidak memelihara sikap gengsi. Mohon tidak tersinggung. Ambil pelajaran yang elok, ambil manfaat, ambil yang positif, ya. Jangan berprasangka buruk. Intinya tolong jangan gengsi. Baiklah, ceramah saya ini disponsori oleh ini ya, banyak ada Promina, Promena, macam-macam pro di sini, tidak bisa disebutkan satu persatu. Sengaja kamera terbalik, video tak dapat maju ikut. Tolong amankan. Ada Salbiandi Ramadan, dia tengok sponsor aku banyak hari ni. Jadi ceramah gengsi aku ni disponsori oleh ini tadi. Ada kereta daeng, ada asam jawo, air badak, macam-macam ya. Jadi itulah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan tidak ada sakit hati, tidak tersinggung. Niat saya baik. Saya mengajarkan sedikit tentang gengsi, karena gengsi ini sangat-sangat dipelihara orang. Ada cewek, kadang ada jantan, kadang orang muda ni ya. Dia ada onda buruk, tahan dia berjalan sekilo dengan gaya dia. Daripada dunia onda. Kalau aku minta maaf, aku dari bujang insya-Allah tidak pernah gengsi. Aku dari bujang naik becak. Aku dari bujang semua kerja aku buat. Aku tidak ada gengsi. Susah gengsi itu susah. Nikmati. Jadi ciptakanlah kehidupan yang nyaman, tenteram dan aman. Ciptakan kehidupan yang gembira, bahagia, itu terpenting. Kalau dah otak tu sehat, itu bahagia, insya-Allah. Ya, apalagi yang sudah nikah, bahagialah dengan keluarga. Jangan apalagi dah nikah gengsi, ya Allah, ya Allah. Ingat, gengsi adalah merugikan diri kita sendiri, bukan hanya orang lain, kita sendiri rugi. Ya. Jadi itu, jangan harap gengsi itu akan menaikkan derajat kita. Akan apa nama tu? Gengsi apa nama? Ibaratnya kadang-kadang orang berfikir bahwa gengsi itu bisa menaikkan harga diri, malah menjatuhkan harga diri anda. Ingat, tak tanya cukup lah gengsi benar lah Miko, gengsi lah. Apa tidak dapat, mampus lah situ. Elok kita sifat rendah hati lagi. Kenapa? Orang mempunyai sifat rendah hati bisa bergaul dengan siapa saja, tidak milih. Hidup dengan gengsi akan merepotkan dan merugikanmu. Kawan pilih-pilih, akhirnya tidak ada kawan, menyendiri, stres, gila. Nampak sehat tapi hati gila. Tapi kalau kita rendah hati, insya-Allah semua orang kita kawan. Orang kayu, orang baik, orang jahat. Ya? Orang kayu, orang miskin, apa lagi. Jadi itu enak, sedap, hidup tu indah kalau kita bisa menempatkan pada sesuatunya. Yang penting dalam kehidupan itu adalah berpedoman kepada Al-Quran dan hadis. InsyaAllah selamat dunia akhirat. Demikianlah ceramah, entah ceramah atau bukan, saya pun tak tahu. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tita, Tita duduk sini. Duduk bapak. Ini. Anak kami lah aku ceramah ni ketawa gejek. Tita ada tutup ni Tita ni. Tita aku dengar ceramah ni kau tadi Les. Aku dengar aja di kau. Aku tak ada masuk di YouTube di kau. Aku ketawa di kau kalian. Aku dengar ceramah di kau tu. Di kau tu banyak-banyak ceramah di kau tu. Cici betul aku dengar ceramah di kau tu. Tak sedap betul ceramah di kau tu. Tak gelo aku nak bayar ceramah di kau tu. Aku tak gelo nak dengar ceramah di kau. Tak sedap betul ceramah di kau tu, Les. Dah apa bunyi ceramah di kau tu? Dah apa bunyi ceramah di kau tu? Ceramah apa? Ceramah macam ceramah zaman dulu di kau tu. Macam ceramah zaman dulu. Ceramah zaman dulu. Tino nak dek Tino. Duduk Nino, tidur. Duduk Nino, duduk. Alah duduk Nino, duduk. Tino duduk, Tino. Duduk, duduk, Tino duduk. Dan daun dah hidup Tino tu. Cici tu aku dengar sudah tadi. Aku tu dengar ceramah di kau tu. Tak apa-apa bunyi ke sudah tu aku cici betul dengar tu. Aku umbat di kau dengan kaling kasur ni. Aku umbat di kau kasurnya. Aku tang Nino tutup. Nang bau lipas. Bau tupai. Iyo, akak bau tupai. Ini bau lipas. Tino cantik. Ini benda mandi. Mandi bau lipas. Kau tu ceramah di kau tu Les, tak sedap betul ceramah di kau tu Les.
Tak gemuk betul aku dengar ceramah ni kau tu. Tak gemuk betul aku dengar ceramah ni kau tu. Ceramah dia tak ada ayat. Duduk ni no tak. Duduk no. Duduk no. Duduk no. Duduk no. Duduk tidur tu. Macam mana kau nak tidur ni kau tu bising betul ni kau tu. Aku nak tidur tak dapat di kau buat ni. Aku nak tidur di kau kacau di kau. Aku ceramah-ceramah pula di kau tengah malam ni. Gisau tu aku dengar ya. Aku dah tak sedap betul ceramah di kau tu. Tak sedap betul. Tak gemuk betul aku dengar ceramah di kau tu. Kutang tung tung. Kutang ting ting. Kutang ting ting. Ceramah di kau tu tak sedap betul. Aku nak live juga. Aku nak nonton juga. Aku nak tengok kawan aku kat Facebook tu. Nino tu Nino apa tu? Tu dating tu Nino tu. Tidur dia. Dah tidur lagi. Tanti kucing. Kita kucing. Kucing. Nino tu. Bau lipas. Nino nanti. Judul ceramahnya apa? Dah habis ceramah dah. Anak kami marah ceramah. Kata dia ceramah aku tak sedap. Dia iri ni ceramah awak tu. Dia nak ceramah juga tu. Dia nak ceramah juga. Ujul malu. Gigi betul kan kau diam kau sakit betul pipi aku kau diam macam tu kau lain. Aku nak tengok orang komen dulu. Dah. Penat dah ceramah sudah. Sampai jumpa dan sampai jumpa. Dan sampai jumpa. Aduh, tak sempat baca komen.